марша ду. Делан дуьхьа, Дала мукъ лахь. Вай тӀаьхьарчу тӀаьхьарна, кху чу болуш болчу кегийчарна, дайша-наноша йиллинчу тӀера вай къоман долуш дерг дийцаре дӀахьовсур ду вай. Баккхийчарна карладала а хир ду, кегийчарна хаа а хир ду, вай и хӀунда дуьйцуш ду аьлла хаттар кхоллалур ду хьенан, хӀун бахьана ду и дийцаре дар. Ша ма-даххара дӀадала хӀунда ца мега хӀара хӀума, сел деза хӀума ду вайн къоман хӀума аьлла долуш дерг хаттар кхоллалур ду хьанна а, тхуна иштта атта ма дара, и цхьадолу гӀиллакхаш ца лелийча, тхуна даха а атта ма дара аьлла. Амма и ца леладаро вешан къоман ламаст даш дан дийцаш ю уьш. Вадда менталитет ю иза. ТӀаккха гӀиллакх, оьздангалла иза нравственность ю. Уьш леладар, лелийча хӀун хир ду, ца лелийча хӀун хир ду бохуш долчий, шайга шуьга дустар дайта, аса и дустар дайта. Вай дийцаре дийр ду, аса шайна юха хьесап деш, кхетор ду аша. Уггар хьалха нохчаша шайна дош ца хетий шаьш лелош дерг? Хьайн гӀиллакх лела хетий, кхин хетий, важа хетий иза. Хьуна хьайна эр лелош дерг дош ца хетчий, бехк бац вай гонахьа волчий, хьан лур волчунна, масала, дехьа урамехь волчунна, хьан юьртахь волчунна, хьо волчу волчий, хьан мах хадор. ХӀинца олуш цхьа кица дара, ахь гӀиллакх ма аьллехь, хӀун жӀаьла хиира суна олу. ГӀиллакх долу саг ву иза, доцург ву иза. ГӀиллакх долуш волчу стага гергарло лело лаьа. Мотт хууш волчунца муха лела аьлла вайна хаьа иза. ГӀиллакх йолуш, гӀиллакхе долуш долчу ден-ненан кӀанте йоӀ яхийта лаьа. ТӀаккха церан йоӀ яло лаьа, лацан мехарш. Оьздалш йоӀ еза гуттар а цкъа а моде дӀадер долуш долу хӀума ду иза. ГӀиллакх, оьздангалла долуш болчу нахаца гергарло тасадан лаар, цаьрца гергарло хилар, церан наха тӀаьхье дегӀо лаар, цу нахе йоӀ яхийтар, цунех йоӀ ялор. Тахана шен ойла йича хьанна гуш дерг ду иза. Хьо кегийрхой тахана болуш болу вай лазам хӀун бу алий ас шуьга? Хьо дуьнен чу мел долуш долу хӀума иштта дӀаделла хууш, цхьа тайпа оьшург йина яц хьо дуьнен чу, цхьа тайпа царна сатасса хӀума дисина дац, хӀинца вайна долуш дерг. Духарца Ӏабийна бу уьш, шаьш хӀун юхур ю ца хууш. Массо а агӀор кхана хӀун юхур ю, кхана хӀинца хӀун юхур ю. ТӀаккха со ма вай долуш далий, со хьал лакхара хьал долуш волчий, юха хӀума ле яцара иза, чу мехкий болу ден дуьйцу аса. Жимстаг коьрте, шовданисти коьрте бечу, ур-атталла ту-дар йолчу заманахь, хьайн доттагӀчийн веанаш, тӀе кхоччу доттагӀчийн веанаш. ХӀунда аьлча со ишколе ма яьллехь тӀом баьлла, тӀамехь ца вала гӀерташ, нахана ца вала гӀерташ, вовшийн даьттан каг балахь, кӀалт мижиг балахь а боьхуш, хьаша чу веача, яла ма езий хӀун илла, иштта цхьа вала бетташ, вала декъаза вала бетташ, цкъа шо тӀаьхьарчий, оцу юкъера со, масалан, иштта со санна кхин берш хилла. Цундела ненан кочий хиларий, мачий хиларий, и тхан чӀогӀа дихкина дара. Йомаш ца летора оха, но делахь а сан доттагӀчий алсам таро хилча, ненан а, ден таро хилча, тӀулг кхуллуш, пальто елахь, мача елахь, и хӀума еха а йолуш, олуш тӀаккха муьлххачу борза-борза юкъе даьхкина хуьлу, кискаш йолуш, оцу юкъе далийна чӀогӀа хуьлу тхо. ХӀинца долуш дерг, хӀара телефон тишъелла, хӀинца кхинаг еза, со хӀинца дийнахь кхинаг ю ахь. Масалан, хӀара мача хӀинца модехь яц, хӀинца кхин ю, динехь ю шу, Дала мукъ лахь, ша дерш, тӀаккха долчул сов барехь долуш дерг. Дала цу хьокъехь хӀун боху шу хууш ду исраф дар. Иза Делан оьгӀазлонца санна хӀума ду. Уггар коьрта суна ала лууш хӀун ду, оцу дас-нанас хӀинца карарчу тхан хенахь хӀинца, соьга баккхий бохучу, муха Ӏамийна чӀогӀа ду аьлча, ваьш самостоятельность олу иза. Нана лап аьлла, дуьнен чу дӀа а яьлла, муьлхха дукха тӀедожо Ӏамош ерг йоӀ ду шен, тӀехь тӀебогӀуш уггар декъаза хуьлуш ерг дуьххьара дуьнен чу яьлла йоӀ ю иза, хӀунда аьлча и нана елахь яцахь, цул тӀехь тӀевежарий, чувогӀург, оьдург, йитта езарг, и жима и бер андачул тӀехь яхар яра ненехь луш дара. Нехан цӀентӀа а яхаза йолуш йолчу йоӀана и бер муха лело деза хаьа, аьтта бу къахьезо хаьа цунна, тӀаккха хесахь дерг а, кертахь дерг а, бежанехь дерг а, уьстагӀехь дерг а, хила яьлла зудчо санна, и 15-16 шаре яьлла йолуш йолчу йоӀана дан ца хууш хӀума дацара. И йоӀ оцу нехан цӀентӀа яхана вуно чӀогӀа туса а туьйсий, хӀуъу юца, хӀуъу я, хӀуъу тега, иту хьакха, шу баккха, ва бакъе харц лелош хӀума хьалтаса а, чу баккхийчара шаьш тоьшалла дийр долуш, и мел долуш долу хӀума Ӏамийна йолуш йолу йоӀ нехан цӀентӀа яхаш цецйолуш яцара. Цхьана тайпа, хӀунда аьлча цунна цӀахь дерг дуьйцу. Халонехь дахчийна йоӀ яра иза. И цец ца йолу хӀара де аьлча марсхоша, хӀара бер дӀалаьцна йолу берийн хьажа теттан чу баьхкина болу марсхоша, хьалха хӀара де аьлча и йоӀ цец йолуш яцара. ХӀора дийнахь вай деш долуш долу хӀума дуй, иза юкъа цу нана елча ахь деш хьо цец муха йийр яц, иштта хӀума ду. ХӀокху заманчохь борамаш шена дустамиг ду, шайн шен доьзалхо йоӀ тӀом муха Ӏам ду. ХӀинца хьан догӀуш къамел деш догӀуш ду тхуна. Сол ца могӀийбеш ца буьйцу, сан хенан гуш буьйцу, со охьабеш буй, хӀинца, доьза шалуш, шен доьза, и 90-е года, ши терахьаш ца довзахьа. 90-е годашкахь болуш болу, юха цул тӀаьхьа болуш болу наной хилаш буй, хӀинца кегийнаш. Цара оцу шайн беран мага ца деш хӀума дац. Нахана бер кхето гӀертача, аз ойуш, цунах леташ, массо а чохь цара лелош йолу эрчий цхьаверг тӀе а ца вай. Хьан делахь ву, тхуна юкъахь хьайн доьзалхо ца Ӏамош, хьайн чохь Ӏамий хуьлу, юьхь йоккха хуьлу, цунах цхьа гӀовгӀа хуьлу, цхьа Ӏалаш ву, яьжа ас ма. ДӀакхаччалц бале волу и шиъ цхьа вовшийн цара бакъдеш дерг. Амма и доьзалхо эхь юкъаралле ваккхий боху ду-кх, дуьххьара ишколе дӀавахале, массо а хӀума, хӀун мега, хӀун ца мега, мичахьа юхавала веза, мичахьа саца веза, ша долуш долу хӀума хьехархочунна гуш хуьлу, лара кхин дел мел долуш долчу хӀуманна Ӏамадина дӀадахийта дезаш ду. И хьехархой цец ца бан. Цхьаллиг цхьа хьехархо декъала елахь вац вай доьзал Ӏама. Цхьаллиг цхьа, цо цунна Ӏамийна, еша Ӏамадо цо, язда Ӏамадо цо. Оцу берийн кхетаме хьаьжжина. И декъала елахь вац, муха, тӀе а буьйса а ца хуьлуш, цунна и санна долу бераш, эзар ма дай бераш, хӀинца нохчийн мотт Ӏамо декъала елахь бу боху садикехь, ишколехь, университетехь, балхахь, ур-атталла. Ӏедал декъала елахь дац, вай хетам хета иза. ХӀунда аьлча, хӀинца кинош ю олу, бехке мультфильмаш ю олу, сан заманчохь кинош хилла, Ӏуьйранна хьалатичхьана, и пленум ЦК КПСС-и, балетти, цхьа хӀун ю ца хууш, ша дика оьрсийн мотт буьйцу программи, нохчийн маттан программа гуш яц, мультфильмах сатуьйсийла дац. ХӀетте а оцу оьрсийн матто тӀеӀаткъам ца беш, цхьа а кхин тӀеӀаткъам боху влияние ду шуна, цхьа а кхин тӀеӀаткъам боцуш, ишколе дӀаяхча дуьххьара оьрсийн дера хезна суна, оцара дийцарехь, бахарехь, куьйга эшарехь цара хӀун боху а хиъна суна, сайн чуьра оьрсийн мотт Ӏемина суна ишколехь, университетехь. Амма кхидӀа йолуш йолчу хан сайн чӀогӀа оьшур бац аьлла, коьрта хьежам буй, коьрта оьшуш йолу агӀо аса матте ерзийна. Со махкал арахьа Ӏийна яц, Дала мукъалахь, Дала ша ма хуьлуьйтий, я вай йолуш яц. Оцу оьрсийн матта, оцу цхьамма бахар, я сайн къа доьху, я со кхоьхьу, я со шуьга хаъал долуш дерг, тӀедузуш дуй, уьш аса сайна хаэцна. Кхидолуш долчу дера, дика вай ма ца боху, кхидолу меттанаш Ӏамо ца деза. ХӀингалс мотт Ӏамо деза, вай кхин болу мотт хаа беза, и хи иштта ду, туркойн мотт а даккхий къаьмнаш долуш берш буй, ингалс мотт хьалха бу, вай хьалха мотт бу, бац, дуьненан мотт, тӀаккха туркой бу, Ӏарбой агӀор долуш дерг. Иштта и агӀор меттанаша, вай ма Ӏамадийта ца боху, амма шен къоман мотт дӀатесна кхидолуш долу меттанаш дуй. Уьш магане мегар дац, уггар хьалха оцу оьрсийн хӀинца аса лакхахь билгалдина болуш болчу къаьмнашийн шайна дош ца хета. Дала цхьа къам ду аьлла билгалдина, мотт белла, гӀиллакхаш делла, хаза вовшийн тера йолуш яххьаш елла адамаш ма дай вай. Вай Нохчийчохь доцуш, вай, аренца Туркойн махкахь хилла иза, я Россин декъахь хилла, оцу вокзале хьо кхаьчча хьайн къоман стаг мел сиха вевза ву. Цуьнан боларца вевза вай, цуьнан духарца вевза, цуьнан юьхьца вевза. И миччара валахь, муьлхха валахь, миччара валахь, тӀера валахь, цуьнга хьалдихьарта лаьтта вай нах вуй ву. Мичара ву хьан ойла ю, цуьнан шен нохчийн паспорт хӀоттайта, тукхам гара юьрт олу. Эццахь тасаде долуш долу гергарло, масалан, уже арахь баханахь, цигахь шиъ-кхоъ бен нохчий вацара олий, тасаде долу гергарло тӀаьхьа дӀахьош. Шаьш белла дӀабовллалц дегӀа а деш, бодех долуш долуш, иза а хууш долуш, иштта хуьлу наггахь вай нохчий воцчу метта. Цундела духарца а, леларца а, амалца а вай къомах вай тарделча вайн атта ма дай, вай вешан паспорт долуш санна ду. И гӀиллакхаш ца леладар ву дахьар ду вайн. Делахь вара ву вуно чӀогӀа бохам. ХӀунда, Къилбаседа Кавказехь къамехь 10 шаре хьаладаьлла божабер ца дуьтуш хӀаллакдина ду вай къам. 10 шаре хьаладаьлла долу божабер тӀам тӀе а дуьгуш. Масалан, цхьа хӀоъ баа, хӀу, я даши, хӀуш дичи дуьгуш. И хӀоъ баа, я хӀоъ тӀе баа, я говран, ХӀоъ, говранаш болчух олу хӀоъ. Говран хӀоъ бала, цуьнан долуш долу говраш тӀехь бен тӀе уьш ма бай, уьш дукха болуш дела. ТӀаккха цуьнан дола дан хи, и, йига, и говр йила иштта жима хила его, кегийчу бийш хила, тӀаккха гӀаттам хила ву нохчийн. И божабер хьалакхиа ца дийча, тӀаккха чекхбаларе бахна иза. Валле иза. Иза истори, тӀаккха оригинал кхетар дац, вай политик суд дац, зударий къаьстина. Цул тӀаьхьа мегар вай дендан лаьтташ долу революци яьлла, шуна ма хаьара. Оцу революцино деанарг, тӀаккха совет Ӏедал вай бохуш, вай гӀиллакхаш, вай ламасташ емал деш, динехь долуш дерг Дела вац бохуш, я хьуьжар ца йоьллийча, тӀаккха Ӏеламнах, Ӏилманнах дӀа а лехьуш, ши эрг вовшахтаса хууш верг, допаза вуьйш, тӀапаза вуьйш, тӀаккха шайн ка даьлларг паллаквой дӀавоккхуш, вахваллалц чуваллой, туьрман чу вуьйш, цу чохь валлош, адам сел дала ца дитина ду вай, просвещение олу цунах, сел дала. Еша хаар, язъе хаар. Хьуьжар бен цхьа а тайпа ишкола ца хилла, хӀокху Гихтахь ишкола лаьттина, Таьшмин Эльдарханов волуш депутат волу зама кху 1902 шо мел ду генара дуьйцу, 2024 шо ду кху, ишкола 1902 шо, 3 шо оцу хенахь ишкола лаьттина дуьххьара оьрсийн йоза Ӏамош йолу. Ю и дӀаелира цуьнан метта, ну, цхьа поликлиника, иза дӀаяьлла, цхьа десса дакъа лаьтташ. И бохам беана вайн тӀе. ТӀаккха мегар оцу дендан лаьтташ тоьхна 13 шаре хӀинцачу хӀокхуза Киргизи, Казахстане вай къам дӀадийна эццахь, нийса ахь аьлча санна, адам хӀаллакьхила хьадаьхкина. Дендан дитина дац вай. Я Ӏилма Ӏамо, хӀетте а оцу юкъе цхьа камарш еш а иза. Цхьа интеллигенция, цхьа бахьана дала лаьтташ. Ва хӀара цхьацца йозанаш язйина а бахьана дала лаьтташ. Йоза ахь хӀунда язйо бохуш. Оцу хьун хьокхуш и дӀа а дуьйна, оцу шелонах мерахаш дуй, хӀорийн марах куьг хьаьчча мара охьабуьжу. И марош, и аша, оцу Гадаев Мухьаммад-Салахь кхин верг оцу сурташ тӀехь, шу нохчийн меттан литература тӀехь гур ду шуна, цхьа мара боцуш ву кхой, дукъа йолуш ву, яздара кхой. Когаш куьйгаш хӀорийн, и дахчийн, и хьун хьокхуьйтуш. Шайн таӀзар лайна цара, хьайн къоман маттахь ахьа цхьаъ язйина аьлла, хьайн къоман маттахь ахьа ши-кхо дош язйина аьлла, Ӏилмане болх бина аьлла. ТӀаккха язъеш йолуш йолу произведенеш юй, цара язъеш йолуш, оцу юккъехь ахь дарий оьрсийн эрчалла юкъе ца ялийча, хьан книжка дорна йоккхуш ца хилла. Нохчийн юкъахь ахь цхьа дагазалла ца йолахь, моллин юьйш цу юкъахь цхьа кийсак ца хилахь, юьртдайша юьйш ахь цхьа хӀума ца дахь, стеган зудчун юкъаметтиг Ӏорайоккхуш ахь цхьа хӀума ца яздахь, цхьа а хетта книжка дорна йоккхуш ца хилла. ТӀаккха и ца йоккхуш, 20 шарахь, 25 шарахь эхкийна. Бакъдерг дуьйцуш язйина Абузар книжка 20 шарахь дорна яла йиш йолуш Ӏилма еана юьсуш трилоги ю оцу. Иштта декъаза арадеана оцу, хӀинца оцу билгалдина гуш болчу наха цхьа а тӀе бахам ца бина шуна, шу тахана ара йолчу Ахьмад Сулайманов. Оцу лайлахь дорцехь, оцу лаьмнашкахула лелаш. Вай вешан цхьа хӀинца, вай тайпанаш хьадевдаш, оцу лаьмнашкахь йолуш йолу хьенеца. Пхьа бохург ши дош ду шуна. Юрт боху, тюркский дош ду, и вай къоман дош дац, юрт боху. Пхьа и вай дош ду, дукхаллин тӀера пхьенаш ала цара. Оцу пхьенийн цӀераш, ва, Тарха, Боьра, ЧӀожа, Ӏин, оцу хӀоранний дайцӀарх йолуш йолу и меттигаш дӀа а яздина, оцу Ахьмад Сулайманов «Существуют проходим» аьлла, охьайиллина. ХӀинца тахана цу тӀехь белхаш а беш, Ӏилман академехь а, вай Аргунский музей-заповедникехь а инспекторш а беш, цу тӀехь белхаш а беш, вай мохк бовзийтарехьа къахьоьгуш бахаш бу. И санна беш бу оцу Ахьмад Сулайманов, Абузар а, кхин верг Ӏеламнаха, Ӏилманнаха цара белхаш бина ца хиллехь, тахана цхьа а тайпа хьо царна, церан тӀаьхье юй, цига хьо вахча, я бахамаш бац шуна церан. И Ахьмад Сулайманов общежитехь ваьхна ву-кх. Ну, амма цо хӀокху халкъана дитинарг хьовсийша. И Абузар Хьусамхин библиотека, мискан эвла. Шу дахча буьйригечу тӀехула, буьйригечу цӀенош ду уьш, кхин цхьа доккхий къегалдин цӀенош дац. И хьанал вехаш волу стаг вуй, шен къоман дуьхьа вехаш волу стаг, и къоман эсехь вуьсу, амма дуьнен чохь бахам ца буьсу. Дискуш и АллахӀ ву. Цуьнан тӀаьхье вон ехаш яц, амма оцу шен, оцунна Абузаре бахам ас билгалъеш волу Ахьмад Сулайманови кхин болчий, Делан дуьхьа, шен къоман дуьхьа араваьлла волуш стеган шиъ ца лаца олий вай, шиъ лацаш дац. И цӀеначу даггара ду деза хьан, хьайн къоман гӀиллакхаш лардан Дала боху некъа тӀе аса аьлла. Я мехкаршна дӀадийцарехьа хуьлу иза, я хьайн лулахошна таронах магар хуьлу, я хьайн нахалахь децийна хуьлу, я масхой хуьлу, я барт барехь хуьлу иза, хӀунда аьлча барт хилча атта ду, хӀума ойхьаза хьан барт хилча. Дов даьккхина къен мел хала ду, и гуттар а дов даьккхина волу стаг ган везачу хьуна хуьлуш йолу стресс тӀе юха юкъа хила долу дов калла а дуьйш, хӀей, хьайн ницкъ ма бой, могушалла мел чӀогӀа уьйш хаьа шуна, даим цаьрца цхьа ницкъ девнехь хилча. Ца даьккхича ца долуш долу девнаш дан ду вай, делахь ницкъ ма кхоччу кӀеззиг кардал магар ала а ма кхуьйсу дуьйш. ХӀара вала мага, ницкъ ма кхочу. Массо а агӀор хӀинца дакка алсамах ийла дитт ду иза, иза махахь дӀалеш, дӀалеш, дуьне чу каг ца ло, дӀа а лестий, тал ду, мисхьалнехь тал, и ма хӀу каг. Цундела олуш ду и зудчий, дакка санна хилла, иштта дӀахьаьжча, дӀахьаьжча, чуьрдал дуй, дан дезо дерг, цхьа дезо дерг, иштта. МаслаӀате аьлла ду бара, министр иностранных дел зуда хила езара аьлла. ХӀун боху и? Дипломати ю бара цу зудчун, хаза дийца хаьа цуьнан, цуьнан багахь маслаӀате мотт бу бара. Шен вешин барт хир бац, шен кхин юкъе муш дийца, хаа шен. Ши йишин вашин тӀе гӀур дац, оцу юкъе шайтӀан мотт еш ду делахь, оцу йишин шен ваша еза, вешин шен йиша еза, хӀара яллалц ма доьмегаш терлуш, барт луш, ийна ма гай уьш. ТӀаккха цхьа дана дӀаихкинчу дӀа говран зудчун цӀа дац олу, оцу йоӀ гӀа ду, кхана Ӏуьйре хьайн доьзал юкъе хьо дӀаихча, хьайн йоӀан кӀентан барт хилла а терра, и барт а хьайн маьржашца ва межашца цхьаболчу маьржица хилла. Цаьрца хьо бахьош, и чай хушки цӀа еача боху ду вай. Лула чу яьлча намарой, гуттаренна Ӏе йогӀуш яц. Гуттаренна Ӏаш бераш бу. Амма марнийн метта долуш дерг цхьа хаза гӀиллакхе ду иза. Нохчий боху хӀорш бала гур буй, оцу гурашкахь вала чӀогӀа хала ду хьанна, хила хала ду, амма оцу нохчаллин гурашкахь хьо йоллий, кхана эхарт тӀехь таханчу дийнахь сийларан волуш, дӀа чекхйолу и зуда. МухӀ делахь, Дела шена хало ян ма еза хьуна, вахта Ӏа ма еза хьуна, цара ала, хьо хьалаехьа, тал санна хьалаехьа, вохана герга ду, ницкъ ма кхочу ца доху агӀо йолуш, вай ца бац цхьа гуттар галбевллачу нахе нисъелла. Амма иза аса хьалха ма-аллара, дӀа а вахана, чоьхьа ца ваьлча нахана хьал де ца хаьа. ТӀаккха еана йолуш, хьо метте синтар дуй, ахьа а даьккхина, гурахь синтар дӀадоьхнаш, зеза дӀадоьхнаш хир ду шу. Хьо метте хир синтар ахьа а даьккхина, шиша, Ӏа сехьа дӀадоьхча, оцу синтар дӀачӀагӀо шиша хан еза-кх. Вай лаьшта гена даьккхина а дац иза. Цхьа ша, шиша ахь сехьа даьккхина дӀайоьхнаш бу, шиша деза. Цхьана дас-нанас кхиа а йина. Цхьа шен ама йиш йолуш йолчу йоӀа шу дӀа а е мусалман бахьа, вай хьаяллашехь, майрра шовшара тӀехьа зуда ма яц и хьаяллашехь. Цхьа эгӀаз бер ду-кх. Делкъал снам бечу Ӏанийна ду. Юха ма даккха ма баха, сан могӀаре болуш берш делкъал ца Ӏохкийта, цундела тхо цец ца долу. ХӀинца дерш делкъал ца Ӏохкийта. Гурахь тӀехьа мозанакъа а ду аша. Оццул леррина лелош ду-кх и зудбер, кӀант верг. Делкъал цара чайна тӀе мелчи дуккха хӀума тӀехьа а уьш дехаш ду, дас чайна тӀе ма лахь уьш, тхан хенахь дацара и хӀума. Иза хьайна яхь юра ахьа делкъе хӀума деш, нана вай йиш яцара. Ва охьавешна чӀогӀа къахьегна бац, оцу ламаз деш болу зударий буй, кхаш тӀехь а, ва догӀмашца а, ва схьакхардаьхна лелош фермаш уьш шайн доьзална дола дан а, я хьажа а, я царна хьехар дала а, оцу шен дас-нанас лелочух хьехар а хуьлуш. Цара хьаша муха лора, лулахо муха лора, цунах масала а хуьлуш, баьхна бу-кх чу баьхна болу доьзал. Цхьа дерриг охьа а хиъна, дас, хьажал кӀант, иштта ма хилалахь, хьажал йоӀ, иштта ма хилалахь олуш. Ӏамош дац аша, шуьна ненан леларехь, дежий леларехь, ненажий леларехь, ненахой леларехь. Масал оьцу оцу Дело. Цундела ма дац вай свод законов чеченских правил лаьзина хӀума, устное сказание, барт хаза къамел. Барт хаза къамелехь, оьзда йолуш йолу зуда а юьйцу, мега таре йолуш йолу зуда а юьйцу, тӀаккха динца, ламазца, ийманца чекхъяьлла йолуш йолу зуда а юьйцу. И дӀаяьлча, цу юкъа 100 шо, 200 шо даьлча, цу зудчух тустар вели, масалан, бахьа. Хьал тхан ойла Мали санна, масалан, иштта олу. Я хьенех Зулай санна, масалан, бахьа. И санна ма тера йогӀу цуьнан гӀиллакхаш ма тера ду, цунах оьзда ма лаьа боху вай. Я цхьа говза яа лаьа хууш яра, хьенех тера сепитан санна, ма дика нисло хьан хьокху метта, да аша иштта. Дусташкахь, халкъан дусташкахь зуда юй цхьа цунна цхьа куьйга говзалла йолуш. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ду. Оцу АллахӀ Дала ша кхин тӀом ма болуьйтий, ма нохчийца. Цхьа хӀума ма хаьа суна. И тӀом балахь, оцу бера, оцу кегийна юкъаза боху уьш подросткаш. И цхьа жимма царна хьекъал дала, воккханиг чохь ца хилахь, мацалла а лелла уьш, цхьа а тайпа хьуьнах доцуш, гуьнах доцуш белахь, цӀе латур царна ца хаьа, яа мел царна ца хаьа, хууш хир бу ца хаьа, боху суна. ХӀинца тӀе и таӀийна хьан йоуьйту яа? А тӀе хьан яккхо мел долуш долу хӀума, жайбал тӀе бу дуьнен мел ерг хьан яккхо? И цхьа хало йолуш долу хӀумаш дуй, хӀинца хӀун моьтту и шайн дича цхьа хало хуьлу моьтту, сихха ма езаш яар вай, хӀума а ца бо езаш хуьлу. Ну, цхьа даррехь олий, цхьа накъост хила хьайн цӀийнде, я дӀаделча, теттан яхаш дӀаделча, хьан эшам ма хуьлий, хьан цхьа агӀо, вай къоман цхьа такхе ашнаш долуш нах бан а бац вай, цхьа бехк хӀора нах ду вай. ХӀинца Делан къинхетам бераш цхьа цӀараш дала а долийна. ТӀаккха боху аса, гуттар а шайна ца хуьлуш олу баккхийчара. И гуттар а тӀетоьхна ца хуьлуш, лаппаьлла и хадахь, цӀе лато Ӏамар, мел дуьнен чу цуьнан бежана хир дац, далахь дац, хӀунда далахь а, и куьйга говзар ю, и гуттар а ша верг Ӏилмане хир вац цу чохь. Цхьа академикаш хӀокхарах хир бац, цхьа доктораш хир бац, берш хир бу. Амма, хӀума олу, и пхьегӀаш йолуш ца латта, цхьа чу хӀоьттина ца латта, куьйга говзалла хьажа, и цу мехкаш Ӏамийнарш. ЦӀемах доьшуш уьш, хӀунда аьлча куьйга беш болх бу иза. Тахана зудаберашна, цхьа йогӀуш дуьйцуш ю со, зудабераш шарахь сайн улле сацо, суна мел ницкъ хилла аса дӀакхойуш ю. Ша ма-барра тӀера хьа ма баккхара, 100 аьхка дуьстех буьзина, хьожа йогӀуш тӀера хьа бахкина, машташ хьаяьккхина хьажа. Чам халкъ шу оцу юкъахь. Ну, хаза бац, ма-дарра алий, хьожа хаза яц цуьнан, ша хаза бац иза. Иза къажа бойту ас цаьрга. Ша ма-барра юкъе чам халкъ хьаяьлла, зудабер сацо кура дон-дон хаза туре хьожа йолуш хьатӀеана долуш долу зудабер оцу кхоллахь далла дийш ду. А иза тхо даьхкина Ӏаш ма дац, массо а чуьра нана, йоӀ, йиша, хӀума шен хууш хир ду шуна. Иза тахана цецдуьйлу шу. Муьлхха а шу ден наний, ненан наний, кхозлагӀа шор дуьйцу вай, вай шиъ шор ца дуьйцу. Шина тӀуран хӀумаш ца хилла, хӀун ду хӀинца сан ненан нана, иштта цхьаммо леш стаг лору шена, олу массанхьа боху аса, сан чуьра хьал долуш ду. Амма церан нанойн шиъ хӀумаш ду уьш, йоӀ ша нехан цӀен тӀе хуьлу. Ша шен куьйга воьйо, юха а олу, машен мача, марден дала истан дой, хӀинца сан тарбуш ма ца хилла, жамташ, жамташ. Эцу кис дуй, кисе хӀун олу веш? Марли ма дац. А? Синтез. Синтез дуй, синтез. ХӀаъ, иштта кӀай кисаш дуй, оцу юкъе цхьа тайпа хьакъ бузбай хийра ву кху оцу юкъе. ТӀаккха масех хийра ву юй, иштта юца а юйш. Мерахь йолчу маьждигаш дала. Уьш шаьш дина аьлла, цхьана юкъе со тӀеяьккхина ас. Я, цо муха ду? Маха Ӏамош хилла, йома латто Ӏамош хилла. ХӀинца санна чарханаш хӀума ма ца хилла, уьш хала эцуш. Цундела ма бахьана, иза Къилбаседа Кавказан тӀедоьгӀна долуш долу тӀера хьалдогӀу вай. 1800 год ду, 18-гӀа бӀешераш тӀера хьалдогӀу вай. Цул хьалха мел декъаза хилла волу дуй. Оцу тӀера хӀара маха Ӏамош, иштта куьйга говзалла Ӏамош. Хьажал хьайн беран паста юца хиъна, и паста цхьа а Ӏаьнна йоьжуш, гайти ца хуьлу цара, цхьа а тайпа йогӀу со, иза хилча етте, дӀайолуш, мелха а йолуш. Хьайн беран йогӀуш хилахь, дагар хилахь, хӀукка прессинг йогӀу тӀерах паста. Хьажал давленеш дика бу аьлла куй. Иза, ойла хьуьйсу, иза дуьхьал ю, даим корталаш яра иза. И Ӏаьржа куй бан а бина иштта, паста куй санна цунна, и бан а бина, бус дӀаюш, корташ ялуш баккхий нах бу вай. И цуьнан и корта шел ца бен, и куй дӀабелла ас цуьнан. Вуно чӀогӀа дакъа шен, бус корта ца лаш шен, давлени яц шен бан. Иза вай ваьшкара дин, цхьа керла юкъа хӀумаш дац уьш. Ӏаьржа тӀера чохь баккхий зудчуьнга даим дарбане бу уьш вара. Меже хӀотталийта вара иза, цхьа голаш есташ, цхьа бала хьоьгара баккхийчара. ТӀехь суставаш яийна ду, голаш бала хилар, куртургаш лазар, мел долуш долу хӀума. Ӏаьржа тӀера бу, тӀаккха недоношенный ала, дуьйнаш даьлла иза, иштта мелла а, эгӀаздолуш долу бер оцу кхакхана юкъахь лелош дара. Вай баккхий нах дӀабийша даима бухтасий паднар тӀехь дагадогӀу ду шуна хьалха баьхначара. Кхекхий дара, ламаз кхекхаш тӀехь долу, оцу хӀора оцу тӀехь болуш болчу такхе чо буй, оцу тоьшалла дахар олу иштта. Газан цӀокех долуш дерг а, уьстагӀ а иштта. Ламаз цу тӀехь деза, хӀинца санна кхуллуш дацара, тайп-тайпана, и забарш, цхьавегга оцу ламазна дӀахӀоьттича, цу тӀера забарш гой дӀа а гой, уьш ца хилар бен дарбош дац иза, хӀинца ма кхоччу. И забарш йоцуш дерг, хӀинца оха хьадеача тӀехьа, иза сан дӀаетту, цхьа цӀе бан вена хӀума. Иштта декъа истангаш хуьлуш хилла, хӀинца вай истанге агӀо вай йийчи, чу ма вела, когера гуш, цхьа маӀарх гуш, тӀамарш, хӀинца и тӀамарш текъам дина схьайо вай, язычество, текъам дина олу цунах. Цигара схьайо хӀинца галанчожа шо хиллехь шун гур ду, и эсале хӀолламаш памятник архитектури юкъаш. Оцу хӀолламаш тӀехьа ю и сурташ хӀинца, тӀе хьадолчарна тӀе ду, оцу цхьа кепаш ю кху лелийна. ХӀинца оцу истангаш тӀе шайн хи дела вуй, мохи дела вуй, догӀан дела вуй бохуш царна Ӏибадат деш Ӏийна бу уьш. Цу хенахь, цу хьалха гӀурба деш, дуьххьара огӀан деш туш волле бохуш, цхьа ю цига цхьа яйна цхьа 4 метр, 8 метр, 5 метр цхьа хӀоллам бу лаьтташ. Оцу туш волле Ӏибадат дина бен огӀан деш цхьа лабаьс хьажа мел цхьа бодане дин долуш нах хуьлуш, алхьамдулиллахӀ, АллахӀ Дала бусулба дине верзина. Делан къинхетам бу кхуза. Цундела чу ма велла цхьацца шайн иза шаьш ца магош долуш долу и потусторонний, плохой, ницкъаш буй, царна и когаш хьакхийчаш хилла, ткъа хьаша даьлча бенах догӀуш цхьа шен кхин йистнаг хилла. Делахь культура ю иза. Нашхахь моцӀархоша цхьа меттиг ю. Кешнийн хьарбуьйцийла, лакхара хи тӀера, хьайбахой даьхка тӀера хьайогӀуш. Шу цецдойла ду цига кешнаш дича. Уггар хьалха юкъахь херамаш яц шун да, херамаш ю царна, дазонаш дац-кх, текъан динехь дӀабоьхкина нах цхьана кертахь ду шуна. Юха бусалба динехь, сехьа бусалба динехь дӀабоьхкина нах бу-кх. ХӀинца хьо дехьавалахь, тӀехь цхьа зил йовзуш долуш, цхьа кху йовзуш, цӀоццу цхьаъ долуш, иштта пӀелгаш даьржина, кога пӀелгаш даьржина адамаш ду. Со юха-юхуш ас, яра хилахь, распечатать дина яхьаш шу ду дийр сарча. Мел тамашийна хӀума ду, хӀинца цо билгалдо, и мотт байна, тӀулгин мотт бу иза. И мотт байна, и цхьа цхьацца дерг и деша хууш стаг вац, оцу йистнагара тӀагӀа и деша хууш цхьа ши-кхо стаг валахь, кхин хир вац. Хетарехь, и мотт а яхь, и мотт ду шадерг. Цундела ницкъ ма кхочу, текъан дина тӀаьхьа йоцуш, цхьа езан я хьуьйсина, кхин дина хьуьйсина, оха хьесап ца до иза, цхьа Делан али и кхоьллина терахь. Цхьа Делан тӀаьхье ю олий, амма вай къоман истори тӀаьхье ю боху, культурни тӀаьхье ю бохуш, иштта дӀаяхийта гӀерташ ду даьлча. И муьлхха а тӀамар, оцу тӀехь билгалъеш йолу тӀамар хӀинца вай йолуш йолу пачхьалкх флаг юй, байракх юй, цу тӀехь йистехь йоьдуш ю и тӀамар. Вай герга тӀехь иштта тӀамар ю чу хьаьвзина, иштта ю аьлла боху, вай пхьаьвнаш тӀехь вахча, оцу гӀалаш тӀе йоьлхуш, иштта тӀамар ши гинарш, цхьа зудчун гӀала долуш тӀамар. Доьхкарш тӀехь и доьхка ага а вогуш цхьа хаза, иштта йина йо уьш цхьа, даргарш йина йо уьш. И муха далахь вай хӀума дийцахь а, хӀинца тӀамарш йисна вай. Вай некъ, тӀамар аьлла, тӀаккха хӀинца кӀел йолу тӀамар ю, ткъа каллиграфи олу, иштта. Динехь долуш дерг ду иза чу, ас цхьа кхидӀа цхьа Аллахьан лазаме и гур, Алла галаржара хи чохь гур ваьлла, цхьа шаре дечигаш вара кхой цхьа, шен хи хила а вай, оцу чу лаца а вай, цхьа чӀагӀ вай, цхьа кӀай а вай хой. Цунах гур дина юра цу тӀе цхьацца, хаза хой цунах гур, иштта беа гур а бина, оцу тӀе оза а дина, цхьацца гур хӀума оза велахь. Хакха, и санна дӀа чу тӀе дан дина дӀа дахьа, иза залчу хьалхас. Иштта и санна аьлла, хӀинца хӀетте-хӀетте хӀара серташ дохкуш лелаш хӀума дай вай. Цундела шен чу хӀара езачу масийтта ма йина, кху хан ца йолуш, аш тохуьйтуш, дӀанисса кхунна гур лаца. Алла галаржара ван, аргӀе ван, хазаш лелаш лелаш ма вац. Цундела сайн некъа агӀон сацийта яха аьтто бу, юха цара сарча долчу хӀуна и чу а эцна, хетарехь, тарехь хьаяа йиш ю. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, хӀокху сан ши дешархо ю, цӀаллиг цхьа зудберий ламаз карахь долчу йистнаган герга ма ву олу ас. ХӀунда аьлча цкъа далахь ламаз карахь кхача олий, ламаз карахь деш долу гӀуллакх олий, вайн ца хаьа, цу тӀе ламаз дан тарло дукха болчу ламаз кхуьуш олий, хьо тӀулгаш, цундела ша оьцуш волчунна, и Германи дӀабаьхьара сайн цхьа кхуза. И хӀора цу тӀе тӀамар массо а къуламаш туьйсуш йина и тӀамар. Оцунах, оцунах марха мукъле ца гӀуьйсура цо цӀо тӀе, иштта бутт беха аса санна тарло йистнаг, и тӀамар чӀогӀа хаза нисъелира. Божий шайн тӀамаш хилла вай, зудий шайн тӀамаш, божий бӀаьргаш ира йолуш. Иза и зудий ю, и цхьа хьаьвзина вайша цхьа оранжевый, кӀеда хуьлу зудчуьнга, хьовза кӀеда хуьлу, цхьа зеза тайпа хуьлу зудий. ТӀе ма хьаьжна йовзуш, божий нахе цо ца деана, цхьа маӀаш, иштта цхьа кӀеда вай хӀинца, цхьа хьаьвзина, цхьа хьийзина. Аса аьлла, цхьа долуш дийцаре дешна, пӀераскан дийнахь сан белхан дийнахь йогӀуш, Ирина бохуш, цхьа меча ю суна гина яц телефон чохь, цхьа итт де ду суна тӀаьхьа яьлла, сан йиша ца хуьлуш. Ӏилман болх яздо ша боху вай йистангахь лаьцна меча ю, Ӏилман болх яздо. Аса аьлла, цхьа миллион ара велла, цхьа мурчий ца велла кхин язде. Мечкан алсам вуьйш хилла вай культурни тӀехь. И ду ас адам цхьа ешарехьа, яздарехьа, Ӏилманга хьалуш долу хӀума оцунна цхьа сутара дац вай, и чӀогӀа эшна ду. ХӀинца и дуьхьал Ӏаш болуш болу баккхийчаьрга царна дагадогӀур ду, цу хенахь йоӀ деша оьшуш дац олуш, йохуьйтуш яцара. ХӀинца нана муххале сатесна деша йоӀ, атта хьайн сискал йоӀ ярахь деша бохуш тӀаьхьа яьлла нана йоӀана деша тӀе. Со массанхьа вуно хала хилла, тхан нана лаар дина ю со, и йоӀ хӀаллакье йолуш бохуш. Царна хӀун моьттуш дара, дешна йолуш йоӀ цхьа балле, цхьа сеца ца луш, цхьа иштта цхьа дӀагӀур моьтту. Муххале а сел яьллаш йоӀ просвещённый боху. Наха хӀун дийр ду хаьа цунна, кхин хӀума дац, шен веза урок кӀелгӀур ду цунна. Оцу наха со мел чӀогӀа веза ю хаьий шуна, и шайн нохчийн меттан урокаш хьалуш, чуьрчу нанна ян ца хаьа иза. И урок яийна ма ду цуьнан кхин хӀума дац, математика елахь, кхин елахь, важа елахь. Дан репетитор лоцур вац, ша шен бер Ӏамор ду. Дешна йолуш йолу йоӀ, Ӏилмане йолуш йолу йоӀ, хааре йолуш йолу йоӀ. Ӏовдал нана юй, иза дика дац. Вай тӀаьхье хьекъале еш ма ду, Ӏовдал боху. уьш серлаяьлларе цхьа а тайпа шен тӀехь болх беш яц. Дополнительное образование олу тхо, хьо университете ца яхийта, хьайн чохь Ӏаш хьажа. Ткъа нах цхьа а сан гӀо де вац ца олуш, дустар далур цо. Вайга хьакхочуш йолчу йоӀ ахча даккха хаьа цунна чохь Ӏаш. Хьан цунна шийла, хьан цунна цхьа цунна шия, хьан цунна цхьа хӀумаш бохка, хьан цунна туька йоьлла, цо вал беш ю, цо кхин ю, цо важа ю. Иза ша хьекъал йолу дела, хаьа цуьнан хӀунда аьлча, корта болх беш мичара бу яккхийша хила. Вешин цӀенош ду, цо шен цӀийнан квартираш ю, цо нана яха ю, цо лечение йо, цо дай-нана хӀуманаш ду, цо. Аса цхьа даржехь бохуш ду, и дара цунна блогер боху, аьттий хьадачу, дага ма дахаш блогерс. И чӀогӀа эшна агӀо ю вайн. Ницкъ ма кхоччу харц аьлла дӀахадолу баккхийчара. Ницкъ ма кхоччу харц аьлла дӀахадолу еш. Цул доккха тӀаьхьа дац шен чу мел долуш долу хӀума дӀаэхьар нахе. ХьагӀ дуьйцу, хьагӀ дуьйцу, и цо вуш тӀе кхантор дӀакъаьстта. Бахьана доцуш юккъе Дала нана дӀадийца эхь еш долу бахьана долу зудчуьнга къаста. Доьзал тӀе нана ю, беро бӀаьрг лоцу, и бер тӀаккха молле дарбий, важа дарбий бохуш, зудбераш ша дӀа а вехьа жинаш лоцу, безам боьду, гакк болу вахьа йолу. ТӀаккха и цунах хьакъ делла дуьйцу хьоьжуш, маре ю, тӀа и цӀийнан да гича ца мегаш, охьа эгаш, дӀа эгаш, схьа эгаш, цунах дӀа уьдуш, цунах кхин дахар ца хуьлу, цигара ца йоху. Безам бахана чу даьлла долуш долу жинна атта къасталуш дац. АллахӀ Дала ша Дала маршалла дойла массарна веза. Цо кхин а хьайоьху, ас цу агӀор хьан болх бина шуна, жинаш ара долуш болчу нахе. Аса кхобалла яре цхьана шарахь, эшарахь исламский телевидение болх бина Путь канале. Декъе дин довза. Дин даье. Цигахь соьгахь яра могушалла олуш цхьа программа яра соьгахь. Дуьххьара соьга еллуш йолу программа жинийн лазар дуй, и яра кхин е аьлла. Со ма яц цкъа и метте, и цигахь хьайийна ма нохве, и Къуръан дуьйцуш нахана Дала. Цу чу даьлларг яра вевзан де. Дукха цу чу ихна туса елла со. И мохь лоьху кхин баш беца, дӀаеттуш ерг, схьаеттуш ерг цхьа. Цхьа иштта волавелла, морги чохь болх беш, дӀа ма волу декъера цхьа Ӏалам беттуш дӀалаьтта, ас и санна, дуьххьара веана кхера а кхоьруш ма вуьду, дӀа мохь лоьхуш, цхьа ю сехьа мохь лоьхуш важа. ДӀа ойла йичи, шен уггар хьалха хӀинца а дина, алхьамдулиллахӀ, дукха зударий дӀа ойла йина вайн. Цу хенахь чӀогӀа иштта цхьа кӀелкал бахьана дан лелош, тӀом дӀа ма белош шуна хьал йоккхуьйсу. Иштта дац, хьош ду, кхин ду, важа ду, хаза ма яй иза тӀаккха. Муьлхха зуда хаза ю вай, муьлхха зуда. Дала ишчун кхуьуш ша ма яц. ХӀоранна шен-шен вогӀуш дош ца бу-кх. Цхьа хӀума хаза вай юуш ма яй иза тӀаккха. Иза Дала нанна чу хьо кийрахь волуш сакхуш яздинчул тӀе, кхин вай сов хила йиш йолуш дац, аса диа олу ирс тоьхна волуш йолу чохь. Дала хьайн делларг бен хила йиш яц хьуна. Сакху заманчохь делла ирс ду, и хьолар ирс. Дийнахь долуш долчарна хаьа. Цундела база блогерш ду дуьнен чу мегар ша шен дӀа а ваьлча, иштта и сурташ ду. Ва дӀасаьрча, ва схьасаьрча, хаза ю де, хӀумма тӀе ца хьаьжча а цо, и хӀоттуш йиш хуй, хӀоттуш йиш ю, хуй иза. Кхин а хазо йитча шу, и аша ца йиттича а шу хаза хӀунда аьлча къонах ю шегахь, уггар хаза хан ю шуна. Цхьа а тайпа, хӀума олу, цхьа а хьехарш ян юьхь яц, хаза деши санна цӀена. Ткъа хаза хера бос болуш ду шу, и йиттуш ю, и хӀутарш ца йиттича, и уггар коьрта хьан герз хӀу ду, хьо къонах ву, хьо жима хилар ду хьан герз. Дуьнен чу муьлххачу бӀаьргашна хаза ю, хаза ю зуда. Зуда бахьана долуш дукха тӀемаш бевлла, шуна хьан дукха баларш хилла, дукха латарш хилла. Цхьана зулам ду и хазалла дӀаэхьар. Цундела и шайн дагуш долу сан самаваре волуш верг, шен воьду хан цхьа герга яьлча, гена яьлча, цхьа иштта хӀума дац, цхьа масалан боху, ша ду, цхьа тӀеерзина дийцар, цхьа хӀума дуьйцуш ю, цхьа кхиаме, цхьа лааме долуш ду, цхьа пайде долуш ду хӀума. И ша ду. Амма зуда бен долуш де уггар хьалха меттиг цуьнан оьшуш йолу аса, хӀинца эмгаралла вара дош далло цара ревность. Ас уьш мел чӀогӀа ревновать ой. Иза зуда бен ша дӀа а вуьйш, статусе дика, кхидерг, чу долу къаьхьа ду. Ницкъ ма кхоччу нах ца оьшу, пайде долуш ду хӀума и юург гайта, ша боккхуш болу наха гайтина, я зеза гайтина, цхьа кхин хӀума гайтина, хӀинца, хьастагӀа я аса хӀинца а боху. И дарехь дийца ца яхьаш, аз хийца а дийцина, хӀинца искусственный интеллект ву хуьйцу тӀе, аз хийца а дийцина, марнанаш дуьсший, менеджерш дуьсший, цхьа керла мотт даьлла вайн Инстаграм чохь. Хьан марнана су боху, ас боху хьуьжарна кхана Ӏуьйранна иза марнанаш ма ю хьо. Кхин хӀума дац, хьан берийн ден-нана ма ю. Доьзалхо гучуваллалц марнана хуьлу цунах. Доьзалхо гучуваьлча берийн дейиш, берийн ден-нана, берийн да, деваш, иштта хуьлу цунах, иштта хуьлу шуьца статус. И марнана яц, и берийн ден-нана ю. Оцу берийн ден-ненан юьхь ларйина охьа а хиъна, луьйш муха Ӏийр ву? ХӀара бохий, шун мотт дӀаяьхьий, Оцунна ца лаахь, Ӏадитийша цуьнан пӀелгаш, Ӏадита цуьнан порядкаш, Ӏадита цуьнан йийнаш, Ӏадита цуьнан мотт, Ӏадита. Хьуна тахана атта карадара, царна вуно чӀогӀа хала деана и ницкъ кара. Цара вала боццалц ала-кх, хьацарлахь, асаршкахь, вежарш лелош, кӀал доьхкина, тӀо доьхкина, хала ийна шуна и сирийзаш. Дезаш хилийша церан сирийзех. Ӏадитийша уьш, кхуьур ду шу и порядкаш. Валлахи, кхуьур ду-кх. Ларийша цуьнан субординаци, ларъейша, и ца магахь ма дайша, и цунна ца езахь, оьгӀазло ма лелайша, шаьш марнанаш ду, тӀаккха шайн порядкехь Ӏийр ду шу. Цуьнан амал хьаэцийша, хьаэцахь сийлахь хир ду шу. Цунна ца луу хӀуьттаренна ма лелае, ахьа хьайн чуьра цӀа далахь, хьайн цӀийнан деца юкъаметтиг хьуна айхьа, хьо тоьлла моттахь бакъ дац цунна. Бакъ дац цунна, хана Ӏуьйре изза ахь озийна хьаваьккхина волу нене кӀант вуй, и хьайн дуьхьал ваьлча, и дӀаболу бохург марнана, берийн денана ала цунах. И хер ма йина ахьа, ахьа хьайн накъост е цунах муха дийр. Тахана мехкан бу хьекъал йолуш зуда. Цо муха дала сан кӀентан хьекъал тӀе ца кхоччий, хьекъал а бу. КӀентан вай цхьа туьйране долуш долу туьйранаш дац. Цигахь язйина ду, иштта падежах, иштта хьекъал луш, цхьа йоӀ яра бохуш, даже русский сказкаш тӀехь ю. «Утро вечера мудренее», дӀавижна царь-царевич, ас Ӏуьйранна цхьа хьекъал лур ду хьуна бохуш. Зудаш цхьацца долчу хӀуманна тӀехь божа тӀе ца кхуьуш долу хӀилла а, хьекъал а дукха ма ду церан. Хьекъал я хьекъал тӀе юьйш дуй, цо бен вай дац и пайде хьалуш долу, барт ца луш ала. Ахь шен нахана юкъахь сий лардар, шуна ма хаьа, сий эцалуш дац нохчашна юкъахь, хӀета цӀа сий доьжна йолуш йолу йоӀ, зуда, ва, стаг, божа цхьа шай ала ю, и ю хала хуьлуш шуна. 100 шо Дала хьоьгара яьлла йолуш ведало, ю-ю мега аьлча, ю-ю мега аьлча. ВагӀа и вуьтуш иштта цхьа, и агӀо сий доцуш ма ю вай, но делахь а и адам бухушкахь, и тӀехь тӀебогӀучарна, масална, цуьнгара яьлла йолуш ведало, мел и дохко ваьллахь, хьо а кхаа мега дика ма дац, и динехь дохко ваьлла ю-ю цунна юьхь тӀе. Жимчохь дуьйна ала, честь с молоду. Сий лара, шайн мах лакхара хилар, хьан-хьанна ца сезар, хьаьнца-хьаьнца зӀене ца йилар, тӀаккха къежарш доцуш, хьо хьайн цӀийнан ден, хьайн берийн ден Ӏалаш яра, цхьа бер яра тӀаккха.